Ibitangazamakuru bikomeje kwandika inkuru y'umuntu washyinguwe nyuma y'iminsi mike akongera akaboneka. Hashize iminsi 3 yaraje bamubonaje kuri moto, bose ubwoba bwarabishe. Iki gitangaza cyabereye mu Burundi ariko kijya gusa n'ibyabereye ahandi. Tugiye kureba ngo ikaze reka turebere hamwe iby'iyi nkuru n'izindi zitangaje z'abantu bapfuye bakongera kuzuka no kugaruka nyuma y'igihe gito cyane. Ikaze ngene twa Dikerodi, kora subscribe. Reka duhere kuri inkuru yo mu Burundi. Abatuye mu gace ka Muze muri komine ya Gyaro mu ntara ya Rutana mu gihugu cy'u Burundi batunguwe no kubona umugore bari bazi yuko yapfuye baranamushyinguye yagarutse mu rugo ari muzima. Hari hashize ubuzumwe gusa bamushyinguye. Ibaze nawe, uyu ni Everine Butoyi w'imyaka 26 bivugwa yuko ngo yari yapfuye. Byatangiye ku itariki 6 z'ukwezi kwa kane 2025 ubwo umurambo w'umugabo we watoragurwaga bigaragara ko yapfuye akubiswe. Nyuma y'imihango yo kumushyingura, uyu mugore nawe yisaburirwa irengero. Nyuma yo gushyingura umugabo we, nyuma y'iminsi 3 baje kubona umurambo w'uyu mugore, babona yuko bamubona yapfuye. Uyu murambo wari wakomeretse cyane, hari n'ibice by'umubiri byari byaciwe. Abaturage bemeza yuko ngo ari Everine, baramufata baramushyingura. Ibyo birarangira. Gusa tariki 14 Mata 2025 nyuma y'uko ashyinguwe ejo yagaragaye mu mudugudu wabo aje kuri moto ari muzima kandi nta gikomere gitafite. Abaturanyi n'imiryango baratunguwe cyane bakubitwa n'umubabazi. Umumotari bati umukuye muri Tanzania aho yari ari kumwe n'umugabo we. Ibi byatumye inzego z'umutekano zihita zitwara umugabo kugira ngo ajye gusobanura ibyo binavuze. Ibyo yavuze kuri radio, Everine yaravuze ati nge rwose sinigeze mpfa habe na gato, nari naragiye muri Tanzania hamwe n'umugabo wanjye gusura inshuti yacu, ariko mu nzira twaje kuburana tutaragera iyo tujya. Ngo ibi ni nabyo byaje gutuma umugabo agaruka mu Burundi wenyine. Ariko Everine nubwo atigeze apfa, abaturanyi be bavuga yuko umurambo bashyinguye wari uwe. Umwe mu muryango w'uyu mugore yavuze yuko ari wamuteguye mbere yo kumushyingura kandi ko imyenda yashyinguranwe ari nayo yagarukanye, uretse ko yahinduye agapira gato. Ubuyobozi bw'aka gace bwemeje ayo makuru bunavuga yuko hari abantu 5 bari mu maboko y'ubutabera bakurikiranweho uruhare muri urujijo, barimo n'abavuga yuko bamukuye muri Tanzania. Ibi bisa no gusa n'uwitwa Yurelia wo muri Mozambique. Uyu we usibye BBC yanditse inkuru, ibinyamakuru byinshi byo muri Mozambique byarayitangaje ku itariki ya mbere z'ukwa mbere muri 2022. Umukobwa ukiri muto cyane mu majyaruguru ya Mozambique mu kwezi kwa 11 2021 byatangajwe yuko yapfuye aranashyingurwa, ariko nyuma mu mwaka wakurikiyeho mu mwaka wa 2023 yongeye kugaragara mu rugo iwabo ari muzima. Uyu mukobwa uri kubona ku ifoto uyu witwa Yurelia, uyu mu kwezi kwa 11 nibwo yari yapfuye aranashyingurwa mu gace k'iwabo hitwa Indi. Nyuma yaje kuboneka, abajijwe yavuze yuko ngo yari amaze amezi yaragiye gufasha se wabo mu bikorwa by'ubuhinzi byo mu mirima ye. Ntiyigeze amenya yuko ngo abo mu muryango we bari bazi yuko yapfuye, ngo ahubwo nawe yarahageze akubitwa n'inkuba. Abayobozi b'inzego z'ibanze mu gace yavukiyemo muri ako gace yabagamo bavuze yuko ngo ubwo uyu mukobwa yapfaga yashyinguwe hanasurwa imva, kandi inshuro zose bagiye bayisura basanze nta kibazo ifite. Byatumye itsinda ry'abahanga ryoherezwa muri ako gace kugira ngo bakore igenzura barebe umuntu ushyinguyemo aho. Nubwo bitameze kimwe neza, hari ibindi bitangaza byagiye biba mu bindi bice bigiye bitandukanye. Ubwo ngubwo ku mwanya wa 3 hari uwitwa Esidanbare muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ahangaha mu 1915 uyu nguyu uzamwumva mu mateka. Uyu mu mujyi wa South Carolina witwa Esidanbare byemejwe yuko yapfuye azize igicuri, ahita ashyingurwa muri iyo myaka ako kanya. Umunsi wakurikiyeho umuvandimwe w'umukobwa wari warakererewe kuza kumushyingura yaraje koko. Yarahageze asabwa yuko imva ye bayifungura akamureba akanyuma. Bafunguye isanduku, isi yaregutse yicara mu isanduku araseka. Abantu barumiwe. Nyuma y'aho ngaho yabayeho indi myaka 47 nyuma aba ikirangire nk'umuntu wazutse by'ukuri. Ku mwanya wa 4 hari uwitwa Fajiri mu Kazisanov wo mu Rusiya, nawe mu mwaka wa 2011. Uyu mugore byemejwe yuko yapfuye azize ikibazo cy'umutima. Mu muhango wo kumushyingura binda kumushyira mu itaka, yazanzamukiye mu isanduku atagira gutaka no gusakuza. Bahise bamwirukankana kwa muganga, gusa bitewe n'uko umutima wongeye kumufata kubwo byari bimubayeho yahise apfa noneho byanyabyo. Ni umugabo wazutse mu muryango wo kumushyingura. Uyu we noneho ni muri Nigeria, bari barimo baramushyingura nawe arazuka mu ntara ya Embonyi muri Nigeria. Byemejwe yuko yapfuye, bitaro biramubika, ariko mu gihe umuhango wari urimbanije yatangiye kunyeganyega, abari aho ngaho barumiwe baramufata bamujyana kwa muganga. Uyu mugabo yakomeje kubaho rwose na n'ubu ngubu, n'ibitangazamakuru biracyabitangaza kuko bavuga yuko yazutse by'ukuri.
Ku mwanya wa gatandatu reka tuhasanga undi mukobwa wazutse nyuma yo gushyingurwa mu gihugu cya Honduras. Muri kino gihugu uyu mukobwa w'imyaka 16 witwa Nancy Perez yarashyinguwe byemejwe yuko yapfuye kuko azize igicuri. Gusa umunsi wakurikiyeho yumvishe amajwi avugira mu mva, imva barayisatura basanga arimo aravugiramo, bivuze yuko yageragezaga kuva muri iyi mva, bivuze yuko yari muzima. Nyuma saa make yaje gupfa, abaganga batangaza yuko ubwo banduzuraga yuko yapfuye yari akiri mu bihe aho umurwayi bagaragara yuko yapfuye kandi agihumeka. Ku mwanya wa karindwi hari Carlos Camejo. Uyu nguyu wo muri Venezuela, byo byabaye muri 2027. Uyu Carlos uyu nguyu yari afite imyaka 33, byemejwe yuko yapfuye nyuma yo gukora impanuka y'imodoka. Abaganga bakora isuzuma ku murambo we, ibizwe nka autopsy. Batangiye gukora iryo suzuma batungurwa nuko yatangiye kuva amaraso, ibintu bitajya biba ku muntu wapfuye. Ibi byahise bihinduka ikimenyetso cy'uko atari yapfuye. Barabihagaritse kuko yitabwaho nyuma ko kaza no kuzanzamuka. Icyo gihe umugore we wari uje gutwara umubiri we yasanze umugabo akiri muzima, ahubwo ari gutaka kubera ububabare. Ku mwanya wa 8 hari mu mwaka wa 2012 umwana arazuka muri Argentine. Uyu mwana ni umukobwa wavukiye amezi 6, uyu witwa Rose Milagros. Yashyizwe mu cyumba cya morgue cy'abapfuye. Nyuma y'amasaha 12 ari muri morgue, nyina yaje kumusezera bwa nyuma, atungurwa no kubona uruhinja rwe ruri kunyeganyega. Yese yitabwaho, umwana arokoka koko, nyina ahita amwita Rose Milagros, bisobanuye umucyo w'igitangaza. Yarokotse ako kanya, ariko nyuma y'igihe gito cyane nk'uko itangazamakuru byabyanditse, yaje gupfa nyuma y'amezi makeya afite ibibazo bikomeye cyane byatewe n'uko yavutse igihe kitaragera no kuba yari yashyizwe mu bukonje bukabije cyane muri morgue nyine. Ku mwanya wa 9 ari nawo wa nyuma hari Brighton Tamazantaya wo muri Zimbabwe. Ibi byo byabaye muri 2013. Uyu mugabo we byemejwe yuko yapfuye, ashyirwa no mu isanduku. Mu gihe umuhango wo kumushyingura wari ugiye gutangira, isanduku yatangiye kunyeganyega. Bayifunguye basanze yicaye. Ijambo yavuze yaragize ati, niki kiri kuba? Izi ngero zose zisoza byo zishobora kukwibutsa kujya witonda ukareba ko umuntu wawe yapfuye mbere yo kumushyingura. Gusa mu mateka ukuzuka nk'uku nguko niko kwari kwarateye abantu kwibaza byinshi. Nubwo ibi ngibi bidasanzwe, tubigerageje n'ibiherutse kuba mu Burundi, ibyo mu Burundi byo birusha ibigi kuremera. Kuri ubu ngubu hategerejwe kureba niba ari iby'iperereza rizamenya ku byabereye mu Burundi ejo bundi. Ariko niba hari andi makuru kuri iyi nkuru ufite, wayadusangiza muri comment in box. Wakoze cyane kunkurikira. Njye nitwaga Edi Kelode. Komeza gukurikira ibiganiro byacu byose ukanda subscribe, utera commentaire n'ibindi bitandukanye bikomeza kutwereka yuko turi kumwe. Hari n'izindi nkuru nziza cyane twagukoreye ushobora kubona unyuze aho ngaho muri commentaire, cyangwa se ukinjira muri YouTube channel yacu ukagenda ureba. Mukomeze kugira ibihe byiza.